K'alal ka taj jun problema, ay cheb bin ya xju' ka pas. Yak ak'opon Dios, ochat a-ok'el. Kawal, bi yu'un a ini, xcha ta yalel. Bi yu'un ya xk'ot ta jtojol ini. Bi yu'un te jich ya xk'ot ta jcuentae, xchi te awo'tane. Hermanos, jpisiltik me ta balumilal siempre ya jta jwokoltik. Sea ta ma ora uk o ta patil bael, siempre ya jta jwokoltik, hermanos y amigos. Ja' yu'un te jich k'ot ta stojol te israeletik ta banti ay ta Éxodo 14. Ay jkiltik ta banti Éxodo 14 te israeletike. Ay ta mosoil ta banti Egipto. Ta jich yorail. Tey ta mosoil a, pero te Diose la slok'es ta libre te lum yu'une, la yik' bael ta banti jochol takin k'inal ta sbelal bael te Canaán. Como ay ta mosoil te puebloe. Pero k'alal yakik ta beel bael a te lok'ik bael ta Egipto, te faraóne cha'ilin yan vuelta, ay yu'un xba jnuts bael, xchi. Xba jnuts bael. Xba jtsak talel, xba jmiltiklan, xchi wan te faraóne. Pero ay jun problema, hermanos y amigos. Te israeletike yak ta beel bael, pero ta banti sitik o ta banti yak ta beel bael te israeletike, te ay a te Mar Rojo sbiil, te muk'ul Mar Rojo. Te muk'ul Mar Rojo ja' abi te bit'il ya xbajtik si ta spat yak ta talel te egiptoetike sok te soldadoetik yu'une. Y ta banti ay ta nail te ay a te Mar Rojo, banti ya xbootikix yo'tik a. Ay ma jich apasoj ayuk te ja'ate, k'alal ay problema kawa'iy, kawa'iy bin ya jkutix jba. Mach'a ya skoltayon. Hay veces te problema xtal jtojoltike te mayuk solución yu'un te problemae. Ja' yu'un ya x-och spas desesperar te ach'ixe, te kereme, te winike. Hasta hay veces mach'a ya smil sba yu'un a me ine, hermanos, amigos. K'alal skuy te mayukix solución yu'un, mayuk mach'a skoltayon, ja' yu'un ya jmilix jba. Jich la spas te israeletike ta banti Éxodo 14, versículo 10. Y cuando Faraón se hubo acercado, los hijos de Israel alzaron sus ojos, y he aquí que los egipcios venían tras ellos, por lo que los hijos de Israel temieron en gran manera y clamaron a Jehová. Ochik ta buen xiwel. Y dijeron a Moisés: ¿No había sepulcros en Egipto que nos has sacado para que muramos en el desierto? ¿Por qué has hecho así con nosotros que nos has sacado de Egipto? Ochik ta xiwel te israeletike. ¿Bin yu'un te li' ya xlajotikixe? ¿Bin yu'un te yu'un ba mayuk mukenal ta banti Egipto? ¿Bin yu'un te li' ya xlajotik ta jochol takin k'inale? Xchi, o skontrainik te Moisese. ¿No es lo que te hablamos en Egipto, diciendo: "Déjanos servir a los egipcios"? Porque mejor nos fuera servir a los egipcios que morir nosotros en el desierto. Ochik ta buen xiwel. La yilix li' ya xlajotikix, mayukix solución yu'un. Es que jichotik jo'otik, hermanos. Te problemae, te mero problemae, ja' nax la 10% y 90% puro imaginación ku'untik o snopojibal ku'untik. Te problema manix k'ax muk'uk a, pero ja'at ka muk'ubtes. Teme ay la ta problema ta banti acomunidad, ay ya xchujkonix abi, ya stse'layonik, ya xlajonix, y ma to jajchem te problema, ma muk'uk, ja' nax ja'at nix ka muk'ubtes te problemae. Jich te israeletike li' ya xlajotikixi, bi yu'un te ma ba jilot ta banti Egiptoe, ja' lek te tek lajotike, bin ta jletik ta lajeli, lajemix ya yil sbaik. Ja' yu'un ochik te ta bin yale o skontrainik te Moisese, la kalbat Moisés, manchuk talotike, ja' lek te jichuke, xchi jajchel. Y jichotik, hermano, jich me jtaleltik a me ine, k'alal ay problema ta jtojoltik, ora ya xchuk sba te jpensartike, k'axel mayuk solución ya'iyel, el ta xlajotikix, tranquilo, hermanos. Ja' yu'un la yal te Moisés, Moisés dijo al pueblo, Moisés la yalbe te pueblo, ma xiwex. No temáis, estad firmes y ver la salvación que Jehová hará hoy con vosotros. Porque los egipcios que hoy habéis visto, nunca más para siempre lo veréis. Ja' abi te xch'ayik me sch'uunjel awo'tan, ma xiwex y toj xtejk'ajex. Estad firmes. Ja' abi, hermanos, amigos, te contrario yu'un te sch'uunjel awo'tanil ja' te xiwel, tojol xanix te xiwele. Teme lajotike, pues yanix lajotik a che. Bin ora xlajotik, ma jna'tik bin ora, pero te bin ora xlajotike, chapalix yu'un stukel te Diose, ya xk'ot ta pasel te jo'one, jna'oj te seguro ya xchamon. Jna'oj, consciente ayon te seguro ya xchamon, ma jna' bin ora, pero te ya xchamon, seguro ya xchamon stukel. Ja' yu'un teme ay problema, hermanos, amigos, bin ya kut teme ay problema, teme ay problemae, ya jpastik enfrentar te problemae. Ya jta ma te más xujt'. Bin a te enfrentar a te xotike, a teme jo'one ya jxi' te chane. Te ti'awal chane mero ya jxi', porque a la tuton to a, ay la jtsak te chane. Te ma la sti'on te chane, ja' yu'un jil ta jpensar te ya jxi' te chane. Ja' yu'un teme ay la jta chan ta banti be, como ya jna' te ja' ya jxi' te chane, ja' yu'un ya jpas enfrentar te chane. Teme la jkil chan ta banti be, ya xkoon ta jcarro, ya jkilbe sit te chane, ya yilon ek, ya kil jba sok. Yu'un jich ya xch'ay a te jxiwele, porque me pisil ora ya jxi'e, ya sk'an yu'un ma xbeenon ta balumilal, ma jichuk, tiene que ya jpas enfrentar te bin ya jxi'e. Jichex ja'ex, hermanos, amigos. Teme ay bin ma xju' awu'unik spasele, pasaik me, y teme ka xi'ik spasele, pasaik yan vuelta. Teme leke. Ja' abi te ochik ta xiwel te israeletike, bi yu'un a ini lajotikixik, como joytaybilik ta mero frente te ay a te mar Rojo y ta spatik te ay a te jun ejército yu'un te faraone, ban ya xbootikix a. Aunque mero ya xlajatix ya'iyel, joytaybilatix yu'un te ejido, joytaybilatix yu'un te comunidad, ja' skontrainejatix te bayel gente, tranquilo. Ay to xan te mach'a sjokinejat, ja' te Dios, te la spas te ch'ulchan sok te balumilale, ja' sjokinejat, chikan banti ayat. Jayeb ayex ta Estados Unidos. Te ayex ta a'tele, a'tejanik. Ayuk smuk'ul awo'tanik. Ay bit'il lajon li'e, hermanos y amigos, ay bin kalbeyex, hermanos. Aunque yal te banti Salmos 23:4, aunque ande en valle de sombra de muerte, no temeré mal alguno, porque tú estarás conmigo, porque tú estarás conmigo. Tu vara y tu cayado me infundirán aliento. Ja' mero smuk'ul ko'tantik abi, aunque ayon ta yaxinal te lajele, pero maba ya xiwon, porque ja' jokinejon, xchi te salmistae. Teme ja' sjokinejon te Kajwaltike, chikan banti ya xboon, me ta banti takin k'inal, me ta banti yan nación, me ayon ta África, chikan banti ya xboon, pero teme ja' sjokinejon te Kajwaltike, jich ma xiwotik, hermanos y amigos. Ja' me ine, ja' me fe sbiil abi, sch'uunel ko'tantik. Kalbex jun pregunta, hermanos, te jayeb ayex ta banti anaik. Te pregunta ja' sencillo. Te jayeb ayex ta redes sociales, xu' ka walik te ja'exe, xu' ka ts'ibayik tal teme k'anik te ja'exe. Te preguntae ja' ini. Sencillo y simple te preguntae. Pero ja' fe. Te preguntae ja' ini. ¿Sjokinejex bal te Kajwaltike? ¿Sjokinejon bal te Kajwaltike? Ja' pregunta abi. ¿Sjokinejat bal te Kajwaltike? ¿Banti ay te Diose? Jich la yalbe te jun winik, la yalbe te tut kereme, tut kerem, xchi te maestroe, maestro. ¿Ach'unej Dios? Xchi sk'oblal te tut kereme. Jch'unej maestro, xchi te tut kereme, jch'unej Dios. Ah, bueno. Ya kabat jun manzana teme ka walbon banti ay te Diose, xchi te maestroe. Yu'un k'ax stsal ta k'op te tut kereme. Teme ka walbon banti ay te Diose, ya kabat jun manzana. Y te tut kereme, la yal te tut kereme: Jo'on ya kabat che' manzana. Teme ka awalbon banti ma ba ay te Diose. Ah, yan ta a'yel a. Banti mayuk te Diose. Te Diose ay ta banti ayat. Ay li' ta banti ayoni, ja' sjokinejon orita te Diose, li' ay ta banti ayoni. Te ay ta banti ayate, aunque ma ba ya kil te Diose, sjokinejon spisil ora, ja' yu'un ma ba ya xiwon. Ja' yu'un yal te Moisés: "No temáis, estad firmes", ma xiwex. Pónganse firmes. Ma xiwat ta banti ayat. Aunque ya tulanix te k'ope, aunque joytaybil ach kawa'iy, maliya, ay xan jun última esperanza. Ja' te Dios, Jehová de los ejércitos, ja' smuk'ul ko'tantik abi, hermanos y amigos. Ja' smuk'ul ko'tantik te Diose. Ja' yu'un chikan banti ya xbootik, chikan banti ayotik, ya sk'an te ja' ya smuk'ulin ko'tantik te Kajwaltik Cristo Jesús. Hermanos, ya jkalbeyex ini jun explicación sencilla, ya jkalbeyex ta atojolik. Teme ay jun tatil, o ja'at te ay anich'an, tut kerem ta anich'ane, teme ay kerem anich'an, o tut ach'ix ta anich'ane, tut ach'ix o tut kerem ta anich'ane, ja'at tatilat. Bin wan ka pas te ja'at tatilat, bin wan ka pas teme yak ta majel te anich'ane. Teme ay jchopol o'tan, yak ta yich' ya'beyel patada, yak yich' majel te anich'ane. Bin ka pas te ja'ate, te tatilate? Ya bal ka pet ak'ab, ak'a yich' majel, xchiat bal, o ya bal ka koltay ta ora nax te anich'ane? Bin ka pas ja'at? Hermanos, seguro ayon te ja'ate, teme yak ta majel, yak ta uts'inel te anich'ane, seguro ora ka koltay te ja'ate, ora ya xbat akoltay ta ora nax. Ma xawuts'inbon te jnich'ane, ma xchiukat. Ma xawuts'inbon te jnich'ane, si k'ux ta ko'tan, ma xawuts'inbon, ma ba xchiukat. Jich te Dios, hermanos y amigos. Te Jesús de Nazaret, te Jesús Cristo, ja' jpapá, ja' jtat. Ja' yu'un teme ka awuts'inone, yak awil aba sok te jtate, te k'uxon ta yo'tan stukele. Ja' fe sbiil abi, hermanos y amigos. Jich la yal te Moisés ta banti Éxodo 14:14: "Jehová peleará por vosotros y vosotros estaréis tranquilos". Te Diose, te jtatike, te Jehová, ja' ya spas guerra ta atojolik y te ja'exe tranquilo me x-ayinex, contento me xkuxinex ta banti ayex, hermanos, amigos. Chikan banti ayat, ta banti ana, chikan banti ya xbeenat, junuk awo'tan xbeenat, hermanos y amigos. Ay awa'iy te ya jojk'obetik te antse, te winike, banti k'oat, k'oon ta k'altik. Lek te lek jula te jich ta be, mayuk bin la jkil ta be, jamal te be, xchi te ants winike. Pero banti ma sna' te ants winike, es que te ch'ul abat yu'un te Diose, ja' nail ta beel bael ta banti ayat, y ya stijtiklan bael te chanetike, y jich ma ba mayuk mach'a ma ka awil chan ta be, porque ya stijbat te Kajwaltike, ya sjambat ta be te Kajwaltike. Spisil ay ta sk'ab stukel te Kajwaltik, hermanos y amigos. Ja' yu'un contento me x-ayinex ta banti ayex, pero ay bin ya kalbeyex, ak'a ba ek entrega ta sk'ab te Kajwaltike, ma xawak' awo'tan ta puro xiwel, ta yantik xan nopojibal, bayel bin ya xi' te ants winiketike. K'alal ma to xjul sk'op Dios, hermanos, amigos, bayel ya xiw te ants winiketike. Ay awa'iy teme k'opoj te mute, shh, k'ax te mute, ay awa'iy, ay awa'iy, ya xlajotik. Ma'uk si ja' me ine, búho sbiil ta español. Xk'ax no' slebe swe'el te mute, jich ya xk'opoj k'alal ya xbeen. Yak ta ti'aw te ts'i'e, namal ta ti'aw te ts'i', ta ok'el te ts'i'e, ay awa'iy yu'un ay mach'a xlaj. Bin ya sna' te ts'i'e, si yu'un chukul te ts'i'e, o yu'un ay bin la yil. Pero ma ja'uk ya sna' jkuxlejaltik te ts'i'e, ni ja'uk te mutetike, sino que ja' único stsakojbotik jkuxlejaltik te Kajwaltike. Ja' yu'un ma ba ya xiwotikix, hermanos y amigos. Ja' yu'un ta Éxodo 14:14: Jehová peleará por vosotros y vosotros estaréis tranquilos. Wokol Dios yu'un, hermanos, amigos, te jayeb ayex ta banti anaik te la awa'iyik a mensaje ini. Ja' yu'un chikan banti ay, ja' in mensaje ini ja' me yu'un te ya sta smuk'ul awo'tanik. Ya sta smuk'ul awo'tanik, ay awil bit'il la sjam te Kajwaltike ta banti patil te Kajwaltike k'alal te tal te scontra te israeletike. Ta banti versículo 19: Y el ángel de Dios que iba delante del campamento de Israel se apartó e iba en pos de ellos, y asimismo la columna de nube que iba delante de ellos se apartó y se puso a sus espaldas. K'alal ta ay ch'ul abate jokinbilik yu'un te Israele, k'alal tal te scontrae, te ch'ul abate ba smak ta spat te soldado yu'un te egipcioetike. Y la sjam sba te mar y beenik k'axel te ants winiketike. Aunque mero mayuk solución yilel te problemae, hasta te mar ya me sjam te Kajwaltike, smakojon te mare, mayukix be ban ya xboon, mayuk salida, no hay otro camino. Tranquilo. Dios puede abrir camino donde no hay. Dios puede abrir el mar y hacer que tú camines en seco, pero Dios va a abrir un paso para ti. No te desesperes. Ma xamel awo'tan, hermanos y amigos, te Diose ya me sjambat a be, aunque mayuk be te a, ya sjambat te Kajwaltike, ya xbeen a tey a. Teme ja' ya smuk'ulen awo'tan te Kajwaltike, siempre ay solución yu'un te bin ay ta tal ta jtojoltike. Te israeletike k'axik ta yolil te mar Rojo. Bi yu'un te jich ts'ibabil jilele. Esto quedó escrito para que tú veas que Dios tiene poder. Para que awil a te Kajwaltike, ay yu'el te Kajwaltike, y para que awil a te Kajwaltike ya sjam be ta banti mayuk be. Ya sjambat yan puerta. Ja' yu'un teme majk te jun puerta majkuk, Dios ya sjam yan. Ma xamel awo'tan, ayuk me smuk'ul awo'tan, ja' me yip awo'tan, ja' tibiltik ini. Kajwaltik ya yal bendición, chikan banti ayat. Ja' me te sk'op Dios la jnoptik a ixma k'ajk'al ini.